is limited to ukufundwa. Malima acho chungwa Mambo ifundwe. Bila Baba ndebeza ngamoya. akubedza Ngoba le ndaba sizwe. Victor Tabe. Incwadi yethu kokubhala uDavide amahubo 118. Sihloko sendaba igama lokudumisa. Izwi lokwethabana lokwesindiso lisezindlini zabalungileyo. Esekunene sika Jehova senza okwamandla. Esekunene sika Jehova siphakeme. Esekunene sika Jehova sisebenza ngamandla. Angikufa kepha ngiyakuphila ngishumayele imisebenzi kaJehova. uJehova angilaya ukungilaya kodwa angilaya ngekufeni. Ngivulele amasango okulunga ngingene ngawo ngimdumise uJehova. Yileli sango likaJehova olungileyo uyakungena ngalo. Ngiyakudumisa ngokuba ngizwile waba insindiso yami. Itshe abalinqabayo abakhi selaba inhloko yegumbi. Lona lavela kuJehova lisimangaliswe emehlweni ethu. Yilo usuku alenzile uJehova siyakwethaba sithokoze ngalo. Sindisa Jehova ngiyamncenga, hlahlemelisa Jehova ngiyacela. Sefela sa mohlao ga go tempeleng ntsha tlhogo ya ditaba. Iho ya dipina tsa tlolo tsa topollo yuma ditenteng tsa ba lokileng ba re letsogo le letona la Jehova le bona ditse matla a lona. Letsogo le letona la Jehova le phahamile. Letsogo le letona la Jehova le bona ditse matla a lona. Ke ka shwa empa ke tla phela ke bolela diketso tsa Jehova. Jehova o na ngotle hatata empa ha ka nnela lefu. Bolele menyako ya ho loka ke tla kena ka yona ke roke Jehova. Bona monyako wa Jehova ba lokileng ba tla kena ka ona. Ke a o leboha hobane o nkutlwile ebile ke wena poloko ya ka. Lejo le lahlilweng ke bahahi le fetohile lejo la ntlha la motheho. Ho entsweng ke Jehova ke mehlolo mahlong a rona. Ke lona letsatsi le entsweng ke Jehova a re thabeng re nyakalleng ka lona. Oho Jehova ke a o rapela o boloke. Oho Jehova ke a o rapela o hlonolofatse thabelong. Reservation for my